Les coquerelles de Parlement. Ça peut dire à la fin, ça va être long. Les coquerelles de Parlement, les patineurs de fantaisie, les zigonneux d'élection, les tarzans du salut public, les écrapoutis d'Assemblée nationale, les visages de pots de fesses, les totounes de la finance, les faux surpris de McGill, les pleurines des Sénats, les savates de nos sociétés nationales, la puanterie des antichambres de ministres, les vol-à-gueule de l'égalité ou l'indépendance, les poubelles du Canada, mon pays, mon profit, les regrettiers de la patrie dans les pawn-shops de la nation, les écartillés de l'honnêteté, les déviergés de la dignité, les pas clairs de nœuds, tous ceux qui ont des meubles en cadeau, les baveux du million mal acquis, les éjarés de la vente aux plus offrants, les pèteleurs du fédéralisme enculatif, la ratatouille du pot de vin, les Trudeau de Radio Cadena, les passeux de sapin, les papineux de la trahison à crédit, les taches de graisse sur la conscience, de tous ces trous de cul, on a notre maudit tabarnak, de Saint-Ciboire de Saint-Crème, de Gériboire de Stitosité, de Sacrement d'Étole, de Crucifix de Calvaire, de Couleuré d'Ardent Voyage.